Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 7, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Kali ah ralkap ṭuan dingin mino an kai rero. Tamu ah bom vei thum a puak. AA thawn biakawknak nei tlang dingin sangka kan ong aw ringring nain a ngaingai ah zianghman a cang suak hrih lo, tiah CNF in an sim. Ralhrang 12 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kali ah ralkap ṭuan dingin mino an kai rero. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ah ralkap commission pawl in ralkap ṭuan dingin nitin mino an kai rero, tiah Kali um pawl in an sim. Kali khuapi sung mi veivak tamnak veng, lamzinpi, lamzin kelkawm pawl ah bai lukhum khum lo siseh, bai laisin pawl an cek ih a hleice in mino pawl an kai. Tulaitai cu Tahan lamah mi an kai tam. Kan dungzarhte ni ah Nicia ṭaih kiangah bai mawng mino pakhat an kai. Lukhum a khum lo ruangah an kai. Bai mawng lukhum khum lo pawl a hleice in an bat. Lukhum khum lo ruangah an ti ih duhtawk in mi an kai. An nu le pa pawl in Suhpawng zungah an vun dawi ih cutawkah kum 20 luan hrawng mino 25 lai an rak ret. Cuhman zinglam ih an kaihmi lawng a si lai. Sunvute rori hmun tin ih an kaihmi thawn ta cun a mal bik 30, 40 an kim ding. Kan dungte khalah kum 20 hrihruai mino pakhat cu Nicia ṭaih kiangah bai thawn inn lam pan ih a tlun lai ah ralhrang pawl in an rak kai ih puaisa hmangin ting 60 lenglo in an tlensuak. Amah thawn an kaih tlangmi mino pawl lak ihsin pathum hrawng lawng ting tam tuk cem in an tlensuak ngah thei ih a tam sawn cu training tlawng ah an kuat, tiah an tlen ngahmi mino pakhat cun a sim. Anih cun, "Bai ka run mawng ih ralkap pakhat in in rak kham. Lukhum ka khum lo ruangah in kai. Khitawk kan thlen ah ka hmin le ka kum pawl in sut. Kut cu in thlak lo. Suhpawng zung kan thleng ih keimah hrihruai tampi an rak kai zo. Ṭhenkhat pawl tlai cu cuih ni rori ah ralram ih kuat an tum ih an sungte pawl thawn pom aw in an ṭap rero. Kei hman ka suah thei ka zum nawn lo nain vanṭhat thlak takin in tlensuak ngah thei. Suhpawng zung thlen hnuhnu cun tlensuah awk a har tuk. Kei hman an kuat ding zat minung 15 an luan zo ruangah in tlen thei fangfang," tiah media a sim thei. Ralhrang pawl in tulai an mi kaihmi pawl cu tangka thawn awlsam tenten a theih nawn lo. Ralkap an ṭul tuk ruangah aiawhtu ding hawlsak thei lawngah tlensuah awk a theih thlang, tiah theih si. Ralhrang pawl in Kalaymyo ah nitin pawṭa an suai ringring ruangah mino pawl a ṭul tuk lo ahcun pawn leng suak lo dingah le bai mawn tik khalah lukhum bai laisin pawl famkim ten ken ringring ding tiah ralrinnak an pe rero, tiah theih si. Tamu ah bom vei thum a puak. Sakai ramṭhen Tamu khuapi ah nikhat sungah bom vei thum rori a puak ih nunau pakhat in hriamhma a ngah, tiah tualsungmi pawl in an sim. Mizan January ni 6 zinglam nazi 10 hrawngah Tamu khuapi palik kem kiang Sipin zung le hmun dang pakhat ah bom vei thum rori a puak ih nunau pakhat in hriamhma a ngah. Zinglam nazi 9 hrawngah Sipin zungah a puak. Nazi 10 le minit 30 hrawngah palik kem hmaiah a puak. Zanlam nazi 3 hrawng khalah hmun dangah a puak lala. Nikhat sungah bom vei thum rori a puak. Sipin zung kiangah nunau pakhat a pe ngah ih sizung an panpi zo, tiah tualsungmi pakhat in Zalen Media a sim. Bom puakmi cu ralhrang lam cun drone bom tiin an rel. Tlunvan ihsi rong tla a si an ti. Ralhrang lam cun PDF pawl an puh nain PDF lam in thusuah zianghman an nei hrih lo. Tamu ah hin nikum November ni 27 ihsin December ni 28 ralkap commission pawl in hrilawknak an tuah tiang tu le tu bom a puak rero, tiah tualsungmi pawl in an sim. AA thawn biakawknak nei tlang dingin sangka kan ong aw ringring nain a ngaingai ah zianghman a cang suak hrih lo, tiah CNF in an sim. AA thawn pehpar aw in kap hnih biakawknak nei tlang dingin sangka kan ong aw ringring ko nain a ngaingai ahcun zianghman a cang suak thei hrih lo, tiah CNF thupuangtu Salai Htet Ni in a sim. Hi thu hi TM Media in CNF thupuangtu Salai Htet Ni cu AA thawn pehpar aw in kap hnih an pehtlaih awknak dinhmun a sukmi parah atu vek ih a relmi a si. Salai Htet Ni cun Rakhine le Chin cu ramri dai awmi a si. Cumi lawng a si lo, Rakhine ram khalah Chinmi an um vekin Chin ram sung khalah Rakhine an um ve. Dothlengnak khalah rualpi dang hmunram pawl ah ral kan do tlangnak a um, tiah a sim. Cuih tlunah U Ting Sing cozah san lai CNF in ralkap commission pawl thawn rampi huap kahcolhnak NCA hmin an khen hnu, Chin ramkulh Paletwa ram ah raldonak fehpi nawn lo dingin AA thawn veihnih thurelkhawmnak kan nei tlang, tiah Salai Htet Ni cun a sim. U Thein Sein cozah san lai NCA hmin kan khen hnu ramkhel thu kan rel lai hi Paletwa ram ah AA le ralhrang pawl an do awk laifang a si. Cumi ah AA thawn veihnih kan tong aw. Mipi zawnruat in Paletwa ah do awknak fehpi lo dingin le an fehpi ding a si khalle kanmah thawn relremnak tuah hmaisa dingin kan rel. Asinain zumvek tlukin thil a feh lo, tiah a sim. A rel betmi cu NCA ihsin kan suak ih dothlengnak sung kanmah kan tel khalah an harsatnak ruangah AA cun ralhrang pawl thawn kahcolhnak an tuah. Asinain tu ahcun AA hi dothlengnak sungah an tel ih Chinram thanglam ah raldonak an fehpi. Cumi khalah biakawknak nei dingin kan bia nain zianghman a sawtpawt cuang lo, tiah a sim. Tufang ah CNF, CNA khal Chin ramkulh sung ih tualsung mipi ralkap CDF pawl komkhawm in Chinland Council hnuai ah ralhrang pawl an do rero vekin AA pawl khal in Rakhine ramkulh sung lawng si loin Myanmar rampi huap hmun tinkim ah ralkap uknak hlon dingin ral an do ih CB telin tualsung mipi ralkap pawlkom tampi an bawm thu theih a si. Ralhrang 12 an thi. Makui ramṭhen Myaing peng ah PDF ṭangrual pawl in ralthuampi in ralhrang camp an kap ih ralhrang lam thi le hriamtuar an tam, tiah PDF hotupa cun a sim. Tini January ni 5 ah khan ralhrang 100 lenglo ṭanhmun an khuarnak Myaing peng Lingkataw Biusawṭhi khua ralhrang camp cu PDF ṭangrual pawl in ralthuampi in an kap. Kahdonak ah ralhrang lam thi le hriamtuar an tam nain an fiah thei hrih lo. PDF pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cuvek thotho in Manli ramṭhen Minchian khuapi kiang Ceupiu khua ih umhmun khua ralhrang camp khal luhcil in an kap ih ralhrang lam minung panga an thi, tiah Pitu Ce ṭapuan hotu Bu Maih Khe in a sim. Nikum December ni 26 zinglam nazi 11 le minit 15 hrawngah Minchian khuapi kiang Ceupiu khua ah mipum 35 hrawng thawn ṭanhmun khuartu ralhrang camp cu PDF ṭangrual pawl in luhcil in an sim ih minit 50 hrawng do awknak nasa zetin a suak. Kahdonak ah ralhrang lam minung panga an thi ih minung panga in hriamhma besia tuk an tuar. Camp kan la ngah zikte nain khuapi kiangte a si ruangah le Khamaya 15 battalion kiang a si ruangah raldo bawmtu ding zamrang tein an thleng cih ih dung kan sip sal. Ralhrang panga an thi ih hriamhma ngah panga an um. Hriamtuar lakih pahnih khal an besia tuk tin kan thei. Thi thei dinhmun an si. Kannih PDF lam cun ralkap uknak cem lohli thei dingin kan zuam rero a si. Curuangah mipi pawl khal nan beidong hlah uh. Dothlengnak sualtu hmuahhmuah cun ralkap uknak a cem tiang ral kan do peh vivo ding, tiah ṭuanvo neitu cun mipi tiamkamnak a nei. Hi raldonak cu MGN 35 Guerrilla Force, Minchian Black Tiger MBT, Pitu Ce ṭapuan le Minchian Danger Dynamite pawl in ṭangrual in an do khawmmi a si ih PDF ṭangrual pawl thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cun Manli ramṭhen Nathuci peng Kuhkung khua ih umhmun khua ralhrang pawl ṭum hnih an kap ih ralhrang lam pasarih lenglo an thi, tiah Minchian Black Tiger MBT hotu Bu Maih Khe in a sim. Nikum December ni 25 zanlam nazi 4 hrawngah Nathuci peng Kuhkung khua ih umhmun khua ralhrang 30 hrawng cu Kuhkung khua kiang ih um ar vulnak hmuan ah ar ru dingin an rat lai PDF pawl in bawhcia in an rak kap. Kahdonak ah ralhrang lam pasarih lenglo an thi ih mi panga in hriamhma an ngah ruangah Kuhkung khua ah an tlan lut thluh sal. Cuvek thotho in December ni 31 zinglam nazi 7 hrawng khalah Kuhkung khua ih umhmun khua ralhrang 60 ral lai in PDF pawl umnak lam hmunram an rak nawr ruangah kap hnih kah awknak a suak ih nazi 5 sung hrawng do awknak nasa zetin a suak. Hi ṭum khalah ralhrang lam thi le hriamtuar an tam tuk ih Kuhkung khua ah dung an sip sal. An do awk rero lai ah Nathuci khuapi le Minchian khuapi ihsin ralhrang pawl in ralthuampi thawn vei tampi an rak kah bawm hlei ah jet fighter khal in bom veikhat an thlak. PDF ṭangrual pawl in hmunram thianfainak an tuah ih ralthuam ṭhenkhat an long ngah. Do awknak ah ralhrang lam thi le hriamtuar an tam tuk nain a zat an fiah thei hrih lo. Tu khalah boruak sosang tuk lai, tiah MBT hotu Bu Maih Khe cun a sim. Hi raldonak cu Minchian pengkulh Battalion 9, Minchian Black Tiger MBT, Busa Guerrilla Force le Burmese Guerrilla Force pawl in ṭangrual in do khawmmi a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.